Good morning, sanibonani. Khanya Lesedi. Sibonga ukuvuka. Sibonga umusa, sibonga uthando. I've been reflecting since like early hours of the morning after an aha spiritual moment. I think I've always known amandla wabantu besifazane in terms of ukukhuleka, the power of a praying woman. I think I also once read a book. There's even been movies, I think War Room something. But I think once you have an account, a personal account, or umoya teaches you something or shows you something on a personal level to show you amandla waleyo nto leyo, it becomes a bit different. So I decided, let me talk about it, let me share. Umoya revealed to me in dream state, when something was actually happening ngaleso sikhathi. I was experiencing a sleep paralysis type of an attack. And kuko konke bengizama mina ukukwenza, I heard my mom pray. I heard my mom pray. And just as that was, was happening, I was coming out of that, ngaboniswa a group of abantu besifazana, bomama nabogogo praying. And kwabangathi, spiritually you'll see things, but uzobona zibone ngesimo sikamoya or noma ngelihlo likamoya. The shift, the magic, the energy, the vibration, i-change ebeyenzeka when lezalukazi, when labo mama bebekhuleka. And it was like some voice saying ukuthi, "Look at the power yamazwi omuntu wesimame noma umuntu wesifazane. Look at amandla abagcotshwe ngawo to be able to shift things." And yebo, kungaba izinto ukuthi ngokwenyama singabona sithi, No, but things don't change," or, "No, izinto maybe they are moving slow." But for me, the message was there is a lot that changed every time umuntu wesifazane ekhuleka ngokujula, every time abantu noma umuntu wesifazane ezophahla ngokujula, every time umuntu wesifazane positively affirms something or someone. Amazwi, the anointing, the power esemuntwini wesifazane ila emazwini akhe. And mangiloko ngireflect about this dream or this vision, ngithi, "No, but it makes sense why the beginning eBhayibhelini, the beginning, umuntu wesifazane features quite largely, and whatever ayenzayo changes izinto in a very big way. Whatever ayidecidekayo, ayenzayo, ayishoyo lapho kuleyo scene, the first scripture of the Bible changes the tone and changes izinto." The end of iBhayibheli, we find izambulo, Revelation, there is a woman with a sun ray and okhulelwe, who is said to be this woman that is going to destroy the beast or the serpent with the seven heads. Ukuqala nokuphela, we see ubumqoka bomuntu wesimame. And I understood mabathi, "Look at this, but icabange and reflect about it differently." And engizokusho today, ngizothi wabhekana nesilingo at the beginning, and at the end ubhekana nesinye isilingo, but there is always that i-assurance yokuthi umuntu wesifazane is capable and umuntu wesifazane, yebo, unawo lamandla. Hence umuntu wesifazane azolingwa ibeast noma azoba nezilingo eziningi empilweni. Ngathi singakhuleka, sikhulekise. uNkulunkulu to reactivate spiritual stamina kubomama bethu nabogogo bethu, kubantu besifazane. Ngathi singakhulekisa ukuthi uNkulunkulu abapha amandla, renewal of strength for them, because imikhuleko yabo ishintsha izinto esingaziboni thina, yenza okukhulu for these curses that we are so much trying to break. Mabekhuleka kwenzeka izinto, mabezokhuluma abantu bobama bethu nabogogo bethu, can they speak life affirming words? Can they speak life into and positivity into izimo? The beast is already here. Can they pray? Sicela bomama basikhulekise, bakhulekise the ill ye-drug in our communities, the ill alcohol abuse, the violence in our family, the depressions in our communities, the anxiety in our communities. Bakhulekise weather, the strange rains, the lokududuma lokhu okuhamba nokuthize okungekho right. Can they pray? Bakhulekise the natural bodies, bakhulekise iy'ntaba. There's a lot. I-assignment yabomama, i-assignment yomuntu wesifazane, assignment yenzala abantu yonozala inkulu, kodwa ne-enemy keeps bringing things to distract, keeps bringing toxicity to distract these women, lama goddess, from i-assignment yabo. Can our mothers, can abogogo, can abo auntie, can abo mamncane take up a position yabo, move back to their position of power and use the power that aba-anointwa ngayo? God is moved by their tears. God is moved by their words. God is moved by their sadness. God is moved by their anxiety. Ukuhlangana kwabo, ukuhlangana, that thing yethu yabantu abamnyama, can we do it? Can we go back to having a topic esikhulekisayo as a collective? Because we have become so individualistic and so self-serving, but that is just another head yale beast yokuthi singacabangani, yokuthi sizibone ukuthi mangikhulekele mina nomndeni wami ngi-right. Sikhohle ukuthi nabaholi bayakhulekiswa, ney'khundla zabo ziyakhulekiswa, i-country iyakhulekiswa, the continent, umhlaba uyakhulekiswa. Uma ukhuleka ukhulekisa bonke abantwana, uma ukhuleka ukhulekisa yonke imishado, uma ukhuleka ukhulekisa wonke ama-families. This enemy eyenza ukuthi sibone ngathi we are the enemy thina to each other, ngoba izosilethela zonke le nkinga, zonke le nkinga. There is a generational, a spiritual legacy efanele yakhiwe ukuze sibe nale weapon esiyidingayo esizwe sinsundu to get back what was lost, what belongs to us. Kodwa it's not an easy job. Ifuna ukuphahla, ifuna ukukhulekiswa. As a collective we can do these things even virtually. It's a matter of having a topic and we all pray ngaleyo nto, having something, an idea, and we all pray ngaleyo nto leyo in our corners. Abakhonayo ukuhlangana, abahlanganayo isabatha today baye enkonzweni, kusasa baye enkonzweni. Ake kusike sikhulekise, sicela amandla, sicelisa abazali bethu. Can we also learn as bekhuleka, sisupport, join them and teach our kids leyo healing? Mabephola abazali bethu, mabeqina abazali bethu, that is what we will inherit. Mabakheka abazali bethu, that is what we will inherit, that is what our kids will inherit, that is what generations will inherit. We will inherit something better if we start doing better now, if we start focusing on the assignment and focusing on the right things now. We will see i-wealth ibuya, sizobona i-spiritual wealth ibuya, sizobona even financial wealth ibuya, i-wealth yomhlaba, izinto zibuya. Kodwa the assignment is big and indaba inkulu ukusuka at the root, inkulu. Therefore, if sikhuleka singaboni magic in physical manifestation in our lives and instantly, can we have that stamina sichubeke? Umoya uthi something is shifting, something is happening, but the enemy is trying to distract us ngezinto eziphethe. The enemy keeps popping these heads of the serpent ngendlela ehlukahlukene. And then we start focusing thina on those things, and then we start thina being divided, and then we forget the important thing, and we forget what will we then inherit. Abomama bethu are here to help us build and to build a spiritual legacy, a healthy. We pray and we pray, sikhulekisa mental stability, sipray mental health, psychological health, sikhulekisa i-financial health. Sicela bomama basikhulekise for lezo zimo lezo, babe abo ilawa amakhosikazi wesililo kuNkulunkulu. Allow God ukuthi abe moved by your tears and your words. Allow amathonga to be moved by amazwi enu, nicelisa isizwe, nicelisa abantwana benu, nicelisa konke lokhu esibhekane nakho. Take up your position. You are goddesses and you were anointed and given this power to shift things and to move things. It's not ukuthi ngibandlulula the younger generation noma ngibandlulula the males in this thing. Umlayezo namhlanje was khuthaza abomama to remember, bakhumbuze lamandla abawaphiwe, bazokwazi ukuhamba ngawo. Can you just nisikhulekise? Siyayidinga imikhuleko yenu kwizinto eziningi esibhekana nazo njengabantwana benu. Isizwe sibhekane nokuningi, the continent, the world ibhekane nokuningi. Kudingeka lo mkhuleko as only you can do it. Size sisupporte, size emuva kwenu, sifunde endleleni nenenza ngayo, ngendlela bokhokho abanibonisa, banifundisa ngayo, ukuze nathi sikwazi ukufundisa bethu. That is how we create this legacy, this spiritual legacy. That is how we will get back what is ours. That is how we will rebuild. That is how we will be healed. That is how we will heal. Siyamcela uNkulunkulu aniphe istamina somoya, nikhuleke, nikhuleke ningakhathali, nikhuleke ningakhathali, nijule. But we also thank you because we know most of us, if not all of us, we are still being protected even today by imikhuleko yabomama bethu nabogogo bethu. And for that, we thank God for that. We are still being blessed purely because ugogo wakho ukwazile ukuthi ayokuphahlela, kucelele emsamo. We are protected because ugogo noma u-anti noma umama ukwazile ukuthi bomkhulu, khumbulani umntanami, bomkhulu, bogogo, makube nje uNkulunkulu. Those prayers, we know your prayers protect us, and we know ukuthi your prayers have sustained us. Siyabonga. Remember your power, black woman, and ascend to your position.